Mi nombre es Elena. Tengo 73 años. Y hoy, después de toda una vida marcada por silencios, decido hablar. Durante mucho tiempo fui juzgada en silencio. Cargué a cuestas el peso de una mirada malinterpretada. Me llamaron traicionera. Me vieron como una sombra, nunca como persona. Pero hoy rompo ese silencio. Hoy cuento mi versión. La verdad que Benito nunca tuvo el valor de enfrentar. Mi nombre es Elena. Y esta es mi historia, crecimos juntos. Yo y Benito. Nuestras casas. Eran vecinas, sí, pero no solo en distancia. Había entre ellas una complicidad silenciosa, hecha de miradas por la ventana, risas ahogadas al atardecer, y el sonido de dos corazones creciendo lado a lado. Las bardas bajas entre nuestros patios jamás fueron barreras. Eran, en realidad, invitaciones. Invitaciones a brincar, correr, escondernos, vivir. Benito era el hijo único de Doña Gloria. Una mujer de fe inquebrantable, de manos siempre enlazadas al rosario, y una voz dulce que rara vez se alzaba. Viuda aún joven, encontró en la devoción una forma de sobrevivir al dolor. Hizo un voto a Dios, todavía con el vientre lleno de esperanza: si es niño, será del Señor. Será sacerdote. Y el Señor lo protegerá del mundo. Y así, Benito nació con un destino escrito antes siquiera de dar su primer llanto. Era frágil, sí. Tímido también. Tenía los ojos grandes, siempre dudando, como si preguntaran si estaban en el lugar correcto. Pero conmigo Benito era otro. Reía fácil. Inventaba historias de monstruos buenos y piratas que sembraban flores. Me seguía en aventuras por las calles empedradas del barrio, por el monte detrás de la escuela, por los techos calientes al mediodía. Yo era su escudo, su impulso, su valor. Y él era mi paz, y yo era su opuesto. Curiosa, inquieta. Demasiado ruidosa para una calle tan tranquila. Mis padres decían que yo daba mucha guerra, pero mi abuela decía que simplemente estaba llena de vida. Yo quería el mundo. Soñaba con ciudades que ni sabía pronunciar, con bailar en escenarios, con escribir libros y gritar verdades. Dentro de mí, algo siempre golpeaba contra las paredes de la rutina. Pero con Benito, encontraba un tipo raro de silencio, el bueno, el que calma. Desde niños, lo sabíamos. Sin que nadie tuviera que decirnos, sabíamos que éramos el uno para el otro. Con la certeza inocente que solo la infancia permite. Compartíamos secretos escritos en papeles doblados, enterrados al pie del naranjo del patio. Nos prometíamos cosas al oído en la oscuridad de la terraza, mientras las estrellas parecían escuchar: cuando seamos grandes, me voy a casar contigo. ¿Lo prometes? Lo prometo. Pero la sombra siempre estuvo ahí. La promesa. Doña Gloria miraba a Benito con una devoción que iba más allá del amor de madre. Era fe, era miedo, era gratitud mezclada con culpa. Para ella, la única forma de proteger a su hijo del dolor del mundo era entregárselo a Dios. Y Benito. Benito era demasiado bueno. No quería decepcionarla. Tenía miedo de romper la promesa que ni siquiera fue suya. En la adolescencia, todo se volvió más difícil. El amor, antes puro y ligero, se volvió urgente, intenso, lleno de culpa. Nos escondíamos más. Hablábamos menos. Él empezó a evitar mi mirada. Pasaba más tiempo en la iglesia, en retiros vocacionales. Yo veía la duda carcomerle el alma, entre el amor de su infancia y un llamado que no sabía si era suyo o de su madre. Yo traté de luchar. Le dije que el amor también era una forma de fe. Que Dios no podía querer ver dos corazones romperse. Pero, ¿quién soy yo para competir con una promesa hecha a Dios? Al final, eligió el camino del altar. No porque no me amara, eso lo sé, sino porque pensó que era lo correcto.
Porque el miedo a fallarle a la fe de su madre fue más grande que el valor de seguir su propio corazón. Pasó el tiempo. Se convirtió en Padre Benito. 10 años dedicados a la parroquia, a la comunidad, a las misas y las confesiones. Y yo seguí mi camino. Me casé, tuve hijos, construí una vida. No era infeliz, pero tampoco era completa. Él se llamaba Eduardo. Un hombre bueno. Sencillo. Gentil. De esos que escuchan más de lo que hablan. Nunca me pidió amores apasionados, ni exigió la mujer perfecta que el mundo esperaba. Me daba espacio. Me daba respeto. Y por mucho tiempo, creí que eso bastaba. Nos conocimos en la universidad. Yo ya había dejado atrás los sueños de niña, pero aún cargaba en el pecho esa inquietud que Benito me enseñó a aceptar. Eduardo era lo contrario, sereno, estable, práctico. Me ofreció seguridad justo cuando ya no quería seguir luchando contra lo que no podía tener. Nos casamos. Tuvimos 2 hijos. Fue un buen padre, un compañero honesto, un hombre digno, pero a veces, en las noches en que el silencio pesaba, aún sentía dentro de mí ese espacio, con la forma exacta de Benito. Pero no era Benito. Y eso, no era culpa de Eduardo. Cuando se enteró de Benito, no gritó. No rompió nada. Solo guardó silencio. Me miró con los ojos más tristes que he visto. Y dijo, nunca fuiste mía del todo, ¿verdad? Fue el final. Nos separamos de manera pacífica, pero dolorosa. Él se quedó con los niños un tiempo. Luego compartimos la custodia. Hoy somos cordiales. Conversamos en las fiestas de los nietos. Y aún veo, a veces, un rastro de dolor en su mirada. Porque la verdad no anula el cariño. Porque aunque no me amó como amé a Benito, Eduardo me respetó como pocos sabrían hacerlo. Fue en un bautizo. Él, con la sotana, sosteniendo al niño con ternura. Yo, entre mi esposo y los recuerdos. Nuestros ojos se encontraron por un segundo. Y bastó. Bastó para que todo volviera. El olor del patio. Las cartas escondidas. Las promesas susurradas detrás del naranjo. Nos vimos en secreto. Al principio, eran largas conversaciones sobre la vida, sobre la fe, sobre las decisiones. Pero poco a poco, el silencio entre nosotros comenzó a decir más que las palabras. Él lloró. Dijo que nunca dejó de amarme. Que durante años soñó conmigo, incluso en los días de confesión y soledad, huyendo. No de inmediato, como en las novelas antiguas, con maletas hechas a prisa y una carretera sin fin por delante. Hicimos primero una fuga interna. De nuestros propios miedos. De lo que nos enseñaron a hacer. Empezamos a vernos a escondidas, primero, en silencio. En plazas poco concurridas. En los rincones traseros de la iglesia, cuando todo ya estaba en penumbra. Después, en cafés de pueblos vecinos, como 2 adolescentes rompiendo reglas, pero con el alma herida de adultos que perdieron demasiado tiempo. Yo mentía, claro. Decía que iba a visitar a mi madre, a hacer compras, a cuidar mi salud. Y cada mentira me carcomía. Pero cada hora al lado de Benito me recordaba quién era yo antes de todo, antes de las convenciones, antes de las obligaciones, antes de los deberes de esposa y madre. Benito también luchaba por dentro. Los años como sacerdote lo habían marcado. Sabía cómo consolar el dolor de los demás, pero nunca aprendió a lidiar con el suyo. Dormía poco. Soñaba demasiado. Me decía que sentía como si estuviera cometiendo el mayor pecado, pero también el mayor milagro. Seguía celebrando misas. Atendía a los fieles. Escuchaba confesiones. Pero ya no podía ocultar en los ojos el abismo que se abría entre el altar y su corazón. Cada vez que me tocaba, era como si derrumbara otro ladrillo de la catedral interna que había construido a lo largo de su vida. Estuvimos así durante meses. Atrapados en una especie de limbo entre lo que sentíamos y lo que sabíamos que el mundo no aceptaría.
Pensamos en terminar. Varias veces. Lloramos más de lo que reímos. Pero bastaba una mirada, un roce de manos, y todo volvía con más fuerza, hasta que llegó la confesión. Benito pidió hablar con el obispo. Le contó todo. Lloró. No se justificó. No intentó romantizar. Simplemente dijo la verdad, que había prometido su vida a Dios, pero que la vida lo había llevado a mí, fue retirado. Discretamente. Sin escándalos. La iglesia, como siempre, prefirió el silencio al enfrentamiento, y yo fui descubierta. Mi esposo vio los mensajes. Las idas y vueltas. El cambio en mi mirada. La decepción en sus ojos me rompió. No porque aún lo amara, sino porque era un buen hombre. Y los hombres buenos también merecen la verdad. Me separé. Y por primera vez en mi vida, enfrenté el vacío sin miedo. Ya no había promesas no hechas por mí. Ya no había papeles que tenía que cumplir. Solo existía el futuro. Incierto, pero nuestro, pero no todo fue romántico. La culpa fue una compañera. Constante. Fuimos juzgados, sí. Por las vecinas. Por las tías. Por antiguos amigos. El caso del padre que lo dejó todo por una mujer casada se convirtió en susurro en misas y salones de belleza. Hubo noches en que Benito pensó en volver. En pedir perdón. En rehacer su sotana. Hubo noches en que yo quise desaparecer, esconder a mis hijos, borrar mi nombre de la boca de los demás, pero nunca hubo una noche en la que quisiéramos estar lejos el uno del otro. Entonces decidimos empezar de nuevo. De verdad. Nos mudamos. De ciudad. Benito empezó a dar clases de filosofía en una escuela pequeña. Yo trabajé en una biblioteca. Ayudamos en proyectos sociales. Fuimos, poco a poco, reconstruyendo una vida sencilla, lejos de las miradas que juzgan y cerca de las cosas que importan. Algunas amigas se alejaron sin decir nada. Otras fingían que nada había cambiado, pero sentía el juicio en su silencio. En el mercado, los murmullos venían antes de los buenos días. En la peluquería, cambiaban de tema al verme entrar. El pueblo, pequeño y acostumbrado a secretos velados, no perdonaba a quienes tenían el valor de vivirlos a la luz del día. Decían que yo era la destructora de promesas. La mujer que desvió a un hombre de Dios. Nunca se preguntaron si Benito también amaba. Nunca pensaron que, tal vez, en el fondo, él solo estaba encontrando el camino de vuelta a sí mismo, pero aprendí a caminar con esas miradas en la espalda. Porque el amor verdadero, incluso eso enseña, a andar con la cabeza en alto, incluso cuando el mundo te señala con el dedo. Hoy vivimos en una casa modesta, con porche y hamaca. Plantamos hierbabuena y albahaca. Viajamos poco, pero conversamos mucho. A veces, él aún se despierta en la madrugada, atormentado por memorias del altar. A veces, yo aún me pregunto si fui egoísta o valiente. Nuestros hijos lo saben todo. El tiempo reveló todo. Y fue el tiempo también quien nos enseñó que la vida no cabe en moldes. Que el amor verdadero no pide permiso, solo exige coraje. Y Doña Gloria nunca me perdonó. Pero con el tiempo, dejó de buscarnos. Vive con su hermana, reza todos los días, y le escribe cartas a Benito en fechas especiales. Él responde con respeto, pero sin disculparse. Porque hoy lo sabe, vivir tu verdad nunca es un error, es una elección, y si pudiera volver en el tiempo, no cambiaría el amor. Ni los errores. Tal vez, solo hubiera luchado antes. Hablado más. Gritado más. Escrito una nota con letras grandes y dejado al pie del naranjo: quédate conmigo, Benito. Por amor, no por promesa. ¿Y tú, que me escuchas ahora? Tal vez pienses que somos los villanos. O tal vez, románticos inconscientes. No importa.
Solo quiero que sepas, el amor exige valentía. A veces llega demasiado temprano. Otras veces, demasiado tarde. Pero cuando es verdadero, siempre nos encuentra.